ngurus ini. Ya kan? Cantik dak ya? Mau lurus begini.